Saya mau kemana? Beli apa? Kan lagi batuk. Kalau udah sembuh ya beli es krimnya. Lihat, dia lihat-lihat aja ya. Ya lihat, kita lihat es krim teman-teman. Saya lagi batuk. Mana es krim? Oh mochi, ini mochi ya. Ya besok kalau udah sembuh. Saya kabur teman-teman. Suruh jangan beli es krim dulu, malah kabur dia kemana nih? Kita cari. Oh tuh anaknya tuh. Dia ke sana. Kita lewat sini. Kita lihat sini teman-teman. Ketahuan kan? Ayo. Ana, itu kan kamu lagi batuk. Besok kalau udah sembuh baru. Nih es krimnya kita balikin dulu teman-teman. Oke. Karena Seja lagi batuk. Taruh sini. Dah boleh lihat yang mana dulu. Besok kalau udah sembuh baru kita beli ya. Oh ini rasa stroberi teman-teman. Aku mau strawberry. Ya besok kalau udah sembuh ya. Kan lagi batuk. Kalau lagi batuk nggak boleh makan es krim. Itu coklat. Coklat kan nggak boleh, strawberry boleh. Sama stroberi juga nggak boleh kalau lagi batuk. Kalau udah sembuh baru ya. Nih ada es krim ini teman-teman, es krim kotak viral. Ya kalau udah sembuh besok boleh ya. Kalau masih batuk belum boleh. Kalau sehat ntar beli es krim kita borong. Oke? Oke nggak? Aku mau alpukat. Iya Oke. boleh. Besok kalau udah sembuh batuknya kita beli. Alpukat. Iya beli alpukat ya. Beli alpukat aja. Beli alpukat. Iya kita beli es krimnya besok lagi teman-teman. Kita saya lagi batuk. Udah dulu. Dadah Seza. Dadah.